Tygau addysg gorfforol 2016. Clipiau fideo ar gyfer y cwrs llawn. Adran A a'r cwrs byr. Bydd clipiau cwestiynau 1 a 2 yn cael eu dangos i chi. Yn ystod y cyfnod hwn, gallwch ateb y cwestiwn a gwneud nodiadau. Nid oes clip fideo ar gyfer cwestiwn 3. Clip cwestiwn 1. Clip cwestiwn 2. Nawr fe welwch clip 1 am yr ail dro. Thank you.
Mae gen i'ch 5 munud nawr I ateb y cwestiwn.
Nawr fe welwch clip 2 am yr ail dro. Mae gen i'ch 5 munud nawr I ateb y cwestiwn.
Nawr bydd y ddau glip yn cael eu dangos am y tro.